Yo siempre creí que el amor era un refugio blindado contra el mundo, un lugar donde Rubén y yo podíamos ser invencibles. Hasta que esa noche, en un arrebato de estupidez digital, lo llamé maricón cobarde en un test online viral, y al día siguiente lo vi tendido en una camilla de urgencias, con las venas abiertas y la piel pálida como el mármol de la Catedral de Valencia. Aquel insulto no fue solo palabras, fue el detonante de un abismo que nos tragó a los dos, y juro que en ese momento deseé que el suelo se abriera y me llevara primero a mí. El olor a antiséptico en el Hospital Clínico de Valencia me golpeó como un puñetazo en el estómago, pero nada se comparaba con el vacío en mi pecho al reconocer su rostro bajo las luces fluorescentes. Rubén, mi Rubén, el chico de ojos castaños que me había robado el aliento en una manifestación del orgullo en la Plaza de la Virgen, ahora yacía inmóvil, conectado a tubos que zumbaban como acusaciones mudas. ¿Qué coño has hecho, Iván?, me gritó la enfermera mientras intentaba contenerme en el pasillo, pero yo ya no oía nada, solo veía el hilo de sangre seca en su antebrazo, el mismo brazo que me había abrazado en las noches de verano junto al Turia, cuando el río seco parecía susurrarnos promesas eternas. Pensé que nuestro secreto era una fortaleza, no una cárcel. Rubén y yo nos conocimos hace 3 años en Valencia, esa ciudad que late con el pulso caótico del Mediterráneo, playas de arena fina en Malvarrosa donde el sol quema la piel como un beso traicionero, y barrios como Russafa donde los bares de tapas esconden conversaciones susurradas sobre amores prohibidos. Yo era Iván, 28 años, un diseñador gráfico freelance que malvivía en un piso compartido en el Carmen, rodeado de murales callejeros que gritaban rebeldía pero que no me salvaban de la asfixia familiar. Mi padre, un exmarino de la Armada con manos callosas y un bigote que parecía tallado en granito, me había criado en un pueblo de interior, Castellón, donde ser hombre significaba fútbol los domingos y cerveza con los colegas, no besos robados en la oscuridad. Hijo, el mundo es duro, no lo hagas más difícil, me decía cada vez que volvía a casa con moretones emocionales que no podía explicar. Rubén era lo opuesto, 26 años, profesor de literatura en un instituto público de Benimaclet, con una sonrisa que iluminaba las aulas como el sol de levante sobre el mar. Venía de una familia de clase media en el Cabanyal, pescadores y tenderos que olían a sal y a paella valenciana, pero que lo miraban con recelo desde que empezó a cambiar. Él lo decía así, con ironía amarga: cambié, papá, como el clima en la Albufera. Su secreto no era solo nuestro amor, era el peso de ser el hijo mayor, el que debía casarse con una chica del barrio y perpetuar el linaje. Nos encontramos en esa manifestación del orgullo, yo con una bandera arcoíris improvisada de una sábana vieja, él recitando versos de Lorca bajo la lluvia de confeti. La sangre derramada /diagonal no se lava con agua de mar, murmuró cerca de mi oído, y en ese instante supe que éramos dos almas a la deriva en un mar de hipocresía. Nuestra relación era un baile precario sobre minas, citas en parques ocultos como el Jardín Botánico, donde los naranjos centenarios nos cubrían con sus sombras dulces, noches en mi piso, con las persianas bajadas para que los vecinos no oyeran los gemidos que traicionaban nuestra verdad. Hacíamos el amor con urgencia, como si cada caricia pudiera ser la última, sus manos explorando mi cuerpo con la ternura de quien sabe que el deseo es un lujo en Valencia, ciudad de fallas y fuegos artificiales que queman efímeros. Pero el mundo exterior nos acechaba. Mi familia me presionaba por sentar la cabeza, mi hermana mayor, casada con un contable aburrido, me enviaba fotos de sus hijos con captions como «La familia es lo primero, Iván. ¿Cuándo traes a alguien?» Y Rubén. Dios, Rubén cargaba con lo peor. Su padre, un hombre de 60 con la voz ronca de tanto gritar en la playa, lo había pillado una vez con un chico en la adolescencia y lo había mandado a un campamento de corrección en las montañas. «No serás mi hijo si sigues por ese camino de pecado», le espetó, y desde entonces Rubén caminaba con los hombros encorvados, como si cargara el peso de toda la costa del Azahar. Vivíamos en una burbuja frágil, alimentada por promesas susurradas. «Algún día lo diremos todo», me decía él, mientras compartíamos un plato de fideuà en un restaurante escondido de la Ciutat Vella. Yo asentía, pero en el fondo sabía que Valencia, con su fachada de modernidad, sus terrazas llenas de influencers y sus marchas del orgullo que terminan en resaca colectiva, era un espejismo. La homofobia no gritaba siempre, susurraba en las miradas de los compañeros de trabajo, en los chistes de bar sobre maricones, que se reían con una caña en la mano. Yo lo sentía en mi piel, el rechazo sutil de mi jefe cuando rechacé una cena con clientes casados, el silencio de mis amigos cuando mencionaba a Rubén como mi compañero de piso. Éramos invisibles, y esa invisibilidad nos estaba matando lentamente. Pero entonces llegó ese test online.
Era una de esas modas virales en Instagram, un cuestionario tonto llamado Descubre tu lado oscuro, ¿eres un héroe o un villano en el amor? Lo vi en las stories de un amigo, y en un momento de debilidad después de una discusión con Rubén sobre si debíamos ir a la cena familiar de su padre lo abrí. Las preguntas eran sádicas: ¿qué harías si tu pareja te traiciona? A. Perdonar. B. Vengarte públicamente. Elegí B, riéndome nervioso, y el algoritmo me escupió un resultado: eres un traidor impulsivo. Imagina insultar a tu novio en público: eres un maricón cobarde que no asume nada. El corazón me latió con fuerza, era como si el test hubiera leído mi rabia contenida, esa frustración por tener que escondernos. Sin pensarlo, o peor, pensando demasiado en el alcohol que corría por mis venas esa noche, lo compartí en mis stories, etiquetando a Rubén con un emoji de risa falsa. Jajaja, mira lo que dice de ti, amor. ¿Verdad o reto? Fue un chiste, me dije. Un desahogo. Pero las palabras se clavaron como astillas en la madera vieja de nuestra relación. Al día siguiente, el teléfono no paraba de vibrar. Mensajes de amigos: ¿en serio, Iván? Eso es heavy. Llamadas de desconocidos que habían visto la story antes de que la borrara, a las 3 de la mañana, con el pánico royéndome las entrañas. Rubén no respondía. Intenté llamarlo 1000 veces, envié audios suplicantes: era una broma, Ruby, lo sabes. No lo digo en serio. Silencio. Valencia amaneció gris esa mañana, el cielo plomizo sobre el puerto reflejando mi alma hecha trizas. Corrí a su piso en Benimaclet, aporreando la puerta hasta que los vecinos asomaron cabezas somnolientas. Nada. El pánico se instaló como una niebla espesa, imaginé lo peor, pero lo negué. Está enfadado, solo eso, me repetí mientras vagaba por las calles empedradas, pasando por el mercado de Ruzafa donde solíamos comprar tomates maduros para nuestras cenas improvisadas. Horas después, el mensaje de su hermana: ven al clínico. Ahora. El mundo se derrumbó en ese instante. Corrí, las piernas ardiendo, el aliento entrecortado como un ladrido, hasta que llegué a urgencias y vi su cuerpo roto. El insulto no había sido solo palabras, había sido una bala que yo mismo disparé, y ahora yacía en una piscina de su propia sangre emocional. Lágrimas calientes me surcaban el rostro mientras la policía me interrogaba en un rincón: ¿era intencional? ¿Sabías que él luchaba con la depresión? Negué con la cabeza, ahogado en sollozos, pero en el fondo sabía la verdad: yo había empujado a Rubén al borde del precipicio, y ahora ambos caíamos. Los días siguientes fueron un borrón de formalidades y culpa que me devoraba vivo. Rubén sobrevivió, un milagro de los médicos valencianos, que cosieron sus venas con la precisión de un bordador de fallas, pero el daño era invisible, un cáncer que se extendía por sus ojos apagados cuando despertó. Yo me instalé en una silla plegable junto a su cama, oliendo a desinfectante y a mi propia sudoración ansiosa, rogando perdón en susurros que rebotaban en las paredes blancas. Lo siento, Ruby. Fue un error, un puto error estúpido. Ese test. Era como si el demonio me hubiera poseído. Él me miró, no con rabia, sino con una tristeza tan profunda que me partió el alma. Iván, ¿por qué? ¿Por qué en público? ¿Sabes lo que mi familia? Su voz se quebró, y en ese silencio compartido, vi el abismo que mi impulsividad había cavado entre nosotros. La familia de Rubén llegó en tromba, como una ola del Mediterráneo en tormenta. Su padre, ese coloso de sal y resentimiento, irrumpió en la habitación con los puños cerrados, el rostro enrojecido por la furia contenida. Esto es por tu culpa, maricón de mierda. Lo has envenenado con tus vicios. Las palabras me golpearon como latigazos, pero no me moví, me lo merecía. Su madre, una mujer menuda con el delantal aún manchado de harina de la paella que nunca cocinaría esa noche, lloraba en silencio, aferrándose al crucifijo que colgaba de su cuello. La hermana, María, me lanzó una mirada de dagas: fuera de aquí, Iván. Has destruido a mi hermano. Me echaron, como a un perro callejero, y salí al pasillo temblando, el eco de sus insultos persiguiéndome hasta el ascensor. Valencia, afuera, seguía su ritmo indiferente, turistas riendo en las ramblas, vendedores de horchata ofreciendo frescura en vasos de plástico. ¿Cómo podía el mundo girar cuando el mío se había detenido? Regresé a mi piso en el Carmen, un caos de bocetos abandonados y botellas vacías que olían a arrepentimiento.
Las noches se volvieron insomnes, acosado por flashbacks, el clic del compartir en Instagram, la notificación de visto que nunca llegó de Rubén, el sonido de la ambulancia que su hermana llamó a tiempo. Me culpaba en loops interminables, caminando de un lado a otro sobre las baldosas frías, imaginando alternativas. ¿Y si no lo hubiera etiquetado? ¿Y si hubiéramos hablado en persona, en el jardín del Turia, bajo las palmeras que nos vieron enamorarnos? La culpa no era solo mía, era un veneno que goteaba en cada relación. Mis amigos, esos traidores superficiales de las noches en la Plaza Negrito, me evitaban ahora. Tío, fue heavy lo que hiciste. Dale espacio, me escribió uno en WhatsApp, y borré el chat con rabia, sintiéndome más solo que un farolillo en las fallas después de la quema. Pero el verdadero tormento era la densa niebla de nuestra vida oculta. Antes del incidente, Rubén y yo éramos maestros del disimulo, en las cenas familiares, yo era el amigo del trabajo, compartiendo anécdotas falsas sobre chicas imaginarias mientras su pie rozaba el mío bajo la mesa, un código Morse de deseo reprimido. Él soportaba las pullas de su padre y cuando vas a sentar cabeza, hijo. Hay una vecina maja en el Cabanyal, con sonrisas forzadas que le costaban lágrimas en el baño después. Yo, por mi parte, tragaba el desprecio de mi propia sangre. Mi padre, en sus visitas esporádicas a Valencia, me sermoneaba sobre hombres de verdad mientras bebíamos vino tinto en un bar de la Malvarrosa, ignorando cómo mis ojos se desviaban hacia los bañistas musculosos en la playa. No seas blando, Iván. La vida no perdona debilidades. Esas palabras me habían moldeado, me habían hecho callar mi verdad durante años, hasta que Rubén llegó y la despertó como un incendio en la pólvora seca. Ahora, post-intento, esa represión se había vuelto un monstruo. Rubén fue dado de alta una semana después, pálido y frágil como un fantasma de las procesiones de Semana Santa, y se mudó temporalmente con su hermana en un piso de Algirós. Yo lo visitaba a escondidas, trayendo paquetes de naranjas sanguinas de la Valencia Central, símbolo de nuestra ciudad y de la sangre que habíamos derramado. Nuestras conversaciones eran minas. ¿Por qué lo hiciste, Iván? ¿Era para encajar con ellos? Con tus amigos heteros. Yo balbuceaba excusas, estaba borracho, frustrado por tu padre, por todo, pero él veía a través de mí. Somos prisioneros, amor. Prisioneros de Valencia, de España, de esta mierda de machismo que nos ahoga. Sus palabras me herían porque eran verdad, en una ciudad que presume de tolerancia, con sus murales queer en el barrio del Carmen y sus bares como el Deseo donde podíamos besarnos sin miradas, seguíamos siendo parias. La ley nos protegía en papel, matrimonio igualitario desde 2005, gracias a Zapatero, pero el corazón de la gente latía con prejuicios ancestrales, heredados de la dictadura y de curas que aún sermoneaban sobre pecados contra natura. La tensión se acumulaba como humo en una habitación cerrada. Rubén empezó terapia en el Centro de Salud Mental de la Fe, sesiones que pagábamos con mis ahorros menguantes y sus clases particulares canceladas. Yo lo acompañaba hasta la puerta, besándolo en la mejilla como un hermano, no como amante, para no escandalizar a los vecinos. Dentro de mí, la culpa mutaba en resentimiento. ¿Por qué él no luchaba más? ¿Por qué no salíamos del armario a lo grande, como esos activistas en las manifas? Pero sabía la respuesta, porque el precio era demasiado alto. Su intento no había sido solo por mi insulto, era el clímax de años de erosión, de rechazos sutiles que tallaban surcos en el alma. Una vez, en una cena navideña, su tío lo había llamado afeminado delante de todos, y Rubén se tragó la humillación con un trago de cava, sonriendo como si nada. Yo lo vi romperse esa noche, vomitando en el baño del restaurante, y juré protegerlo. Pero ¿cómo, si ni yo me protegía a mí mismo? Poco a poco, el silencio entre nosotros se volvió asfixiante. Mensajes breves, te quiero, pero necesito tiempo. Llamadas cortadas por sollozos. Valencia se sentía hostil ahora, las calles del centro, con sus fachadas modernistas, me recordaban nuestras manos entrelazadas en secreto, el mar en la playa de la Patacona, donde habíamos nadado desnudos al amanecer, ahora parecía burlarse de mi soledad. Empecé a beber solo en bares de mala muerte en el Rusafa, escuchando a extraños quejarse de exparejas, envidiando su libertad para gritar sus verdades. Yo perdí a mi mujer por un cabrón, decía un tipo con tatuajes de marineros. Al menos lo dijiste en voz alta, respondía yo en mi mente, ahogando la envidia en otra ronda de cervezas. Y entonces, el dolo empezó a enconarse. Rubén volvió a su piso, y nuestras reconciliaciones eran frágiles como cristal de Murano,
sexo urgente que terminaba en lágrimas, promesas de cambiarlo todo que se evaporaban al alba. Él me confesaba sueños rotos, querer adoptar, formar una familia en esta ciudad de niños con pañuelos al cuello en las fallas, y yo asentía, pero mi propia crisis bullía. El test online había sido un grito de auxilio disfrazado de broma, un mírame, estoy ahogándome, que nadie oyó. Ahora, en la quietud de las noches, me preguntaba si nuestro amor era real o solo una rebelión contra el vacío. La presión familiar no cesaba, mi padre llamó, ajeno a todo, invitándome a un asado en Castellón. Trae a una chica, hijo. No seas un solterón eterno. Colgué, furioso, y en ese arrebato, escribí un email a Rubén, quizá tengas razón. Quizá esto nos está matando. No lo envié, pero el cursor parpadeante me miró como un juez. La Vica CHAM se volvió un rugido sordo. Rubén empezó a alejarse, cancelando planes con excusas de fatiga postraumática. Yo, en cambio, me hundía en el trabajo, diseñando logos para empresas que promovían diversidad en sus webs pero que me miraban torcido cuando mencionaba a mi pareja. Un cliente, un hotelero de la Costa Blanca, me dijo casualmente, no queremos nada demasiado colorido, ¿entiendes? Entendí, y tragué bilis. En casa, las paredes del piso se cerraban, cubiertas de pósters de Almodóvar que ahora me parecían irónicos, amores locos en technicolor, mientras el nuestro sangraba en blanco y negro. El punto de no retorno llegó en una tarde de octubre, cuando el viento del gregal barría las hojas secas por las avenidas de Blasco Ibáñez, cerca de la universidad donde Rubén había soñado con una vida académica libre. Yo había insistido en una cena normal, en un restaurante de paella en el puerto, fingiendo ser solo amigos para su familia que casualmente pasaba por allí. Era una trampa que yo mismo había tendido, desesperado por normalidad. Sentados a la mesa de madera pulida, con el aroma a azafrán flotando como un velo, Rubén me miró con ojos que ya no brillaban. Su padre, al otro lado, charlaba de fútbol con un vecino, pero sus ojeadas eran dagas. Hijo, ¿por qué no invitas a esa chica de la escuela? La de las clases de baile. Rubén se tensó, su tenedor temblando sobre el plato, y yo, idiota redomado, intervine con una broma. Rubén es un rompecorazones, don José. Las chicas lo persiguen. Las palabras salieron automáticas, un escudo oxidado, pero vi cómo su rostro se crispaba, como si le hubiera abofeteado. Esa noche, en su piso, explotó. Basta, Iván. ¿Cuánto más vamos a fingir? ¿Para qué? ¿Para que tu padre te mire con orgullo falso y el mío me odie en silencio? Estaba de pie en la cocina diminuta, con la luz amarillenta del flexo iluminando las venas de sus antebrazos, ahora cicatrizadas pero eternas. Yo me defendí, voz ronca de vino y miedo, es por nosotros, Ruby. Por sobrevivir en esta ciudad que nos come vivos. ¿Quieres que nos linchen en la calle, como a aquellos chicos en 98? Mencioné el caso viejo, el asesinato homofóbico en un callejón de Torrent que Valencia había enterrado bajo capas de progreso. El río, amargo, sobrevivir. ¿Esto es vivir? Mirarme al espejo y ver un cobarde, gracias a ti. Sus palabras me cortaron, evocando el test, y en un flash, lo vi todo. Mi insulto no era aislado, era el eco de nuestra cobardía compartida. Al día siguiente, el turning point me golpeó como un mazazo. Recibí una llamada de María mientras editaba un diseño en mi portátil, el cursor congelado en una paleta de colores que ahora me parecían sangrientos. Iván, ven. Rubén. Se ha ido. Dejó una nota. El corazón me estalló en el pecho, corrí al piso de Algirós, el tráfico de la Gran Vía un infierno de bocinas que ahogaba mi pánico. Allí, sobre la mesa de formica, la nota, no puedo más con las máscaras. Me voy a Madrid, a empezar de cero. Sin ti, sin ellos. Perdóname, pero no me busques. Lágrimas empañaron la tinta borrosa, y María, con los ojos rojos, me tendió su teléfono, llamó desde la estación. Dice que te quiere, pero que tú, broma, fue la gota. Me derrumbé en el suelo, el azulejo frío contra mi mejilla, sollozando como un niño perdido en las fallas. Dolor crudo, visceral, como si me hubieran arrancado las entrañas con un gancho de pescador. El vacío fue inmediato, un agujero negro que succionaba todo. Valencia se volvió un laberinto hostil, pasé por el mercado central, donde solíamos comprar langostinos frescos, y el bullicio me ahogó. El Turia,
seco y acusador, me susurró traiciones. Intenté llamarlo, 100 veces, pero el número estaba bloqueado. Mensajes a su email rebotaban como pelotas contra una pared. La familia no ayudaba, su padre, en un arrebato de falsa piedad, me llamó, déjalo ir, chico. Ese camino no lleva a nada bueno. Colgué, furioso, y por primera vez, le grité a mi reflejo en el espejo del baño, ¿quién coño eres, Iván? ¿Un amante o un verdugo? La imagen que devolvía era demacrada, ojeras como surcos en la huerta valenciana, barba descuidada, ojos hundidos en culpa. Los días se volvieron un ritual de autodestrucción. Bebía en solitario en el Café de las Horas, ese rincón literario del centro donde Lorca habría llorado por nosotros, ahogando el vermú en recuerdos. Amigos lejanos me escribían, ¿qué pasó con Rubén? ¿Ruptura? Mentía, trabajo, ya sabes. Pero la verdad me carcomía, yo lo había empujado al límite, mi impulsividad online un catalizador para su vida. Empecé terapia yo también, en un centro LGTB de Ruzafa, sesiones donde la psicóloga, una mujer de 50 con piercing en la nariz, me obligaba a desentrañar el nudo. Iván, tu insulto fue un grito de tu propia represión. ¿Cuánto tiempo más vas a culpar al mundo en vez de mirarte? Lágrimas calientes rodaban, admití el miedo, el terror a ser el maricón que mi padre despreciaba, el que Valencia toleraba en teoría pero no en la mesa familiar. La parálisis emocional me invadió, días enteros en la cama, el portátil abierto en fotos nuestras, él riendo en la playa de Saler, yo besando su cuello en una foto borrosa. Soñaba con él, persecuciones por las calles empedradas del Carmen, donde su sombra se desvanecía en grafitis queer. Despertaba sudado, el pene erecto en una traición del cuerpo que me hacía odiarme más. Intenté citas absurdas en apps, perfiles anónimos que terminaban en sexo vacío en moteles de extramuros, cuerpos extraños que no olían a su colonia de sándalo. Esto no es amor, me decía después, mirando el techo agrietado. La ciudad conspiraba, carteles del próximo orgullo me miraban burlones desde las farolas, recordándome lo que habíamos perdido. Poco a poco, el dolor mutó en una rabia fría. Escribí cartas que nunca envié, Rubén, tu huida me mató, pero quizás sea lo mejor. En Madrid, sé libre. Yo intentaré serlo aquí. Que me una en la playa de la Malvarrosa, las llamas lamiendo el papel bajo la luna, el mar susurrando absolución. Pero la teliezada era total, sin él, Valencia era un cascarón, sus luces de Navidad tempranas parpadeando como ojos acusadores. Mi trabajo se resquebrajaba, entregas tardías, diseños insulsos que mi jefe tildaba de falta de pasión. Iván, ¿estás bien? Pareces un zombi. Sonreía forzado, todo bajo control. Y entonces, el abismo se profundizó. Una noche, solo en el piso, encontré un viejo diario de Rubén que había olvidado devolver, páginas llenas de poesía cruda, versos sobre el amor que quema como la pólvora en las fallas, efímero y destructivo. Una entrada me destrozó, Iván me salva y me condena. ¿Cuánto más puedo fingir por él? Lágrimas cayeron sobre la tinta, borrando palabras, y en ese instante toqué fondo, no era solo su intento, era nuestra vida entera, un suicidio lento disfrazado de supervivencia. Me acurruqué en el suelo, temblando, el silencio roto solo por el tráfico lejano. Tétrico, roto, listo para el clímax que nos rompería o nos refundiría. La fractura se hizo insoportable en noviembre, cuando las primeras lluvias torrenciales azotaban Valencia como lágrimas divinas, inundando las calles del centro y convirtiendo el Turia en un recuerdo burlón de ríos secos. Había pasado un mes desde su huida, y el hueco en mi pecho se había convertido en una herida supurante, infectada de dudas y anhelos. Intenté reconstruirme, volví al gimnasio en el barrio del Mar, sudando bajo luces LED que parpadeaban como estrellas falsas, levantando pesas para castigar el cuerpo que había fallado a Rubén. Pero cada espejo me devolvía su fantasma, el roce de su mano en mi espalda durante nuestras carreras matutinas por el jardín del Real. «Corre más rápido, Iván, o el pasado nos alcanzará», bromeaba él. Ahora, el pasado me había alcanzado, y corría solo. El detonante fue una llamada inesperada, de un número madrileño que identifiqué por el prefijo 91. «Iván, soy yo». Su voz, ronca y lejana, como un eco desde la Gran Vía. El mundo se detuvo, dejé caer el café que preparaba, el líquido negro salpicando el suelo como sangre fresca. «¿Rubén? Dios, ¿dónde estás? ¿Estás bien?»
Silencio al otro lado, roto solo por el zumbido de la línea. Estoy en un piso compartido en Chueca. Trabajando en una librería. Intentando respirar. Lágrimas me nublaron la vista, me hundí en una silla, el teléfono pegado a la oreja como un salvavidas. Hablamos durante horas, palabras tropezando como borrachos en la Plaza Mayor, él confesando la terapia en un centro queer de Malasaña, donde por fin había gritado su verdad sin filtros, yo admitiendo mis noches de insomnio, los sueños donde lo insultaba de nuevo, pero esta vez él respondía con un beso que me ahogaba. «Ven a Madrid, Iván. O déjame ir para siempre». Sus palabras fueron un rayo, iluminando el caos. No dormí esa noche, caminé por Valencia bajo la lluvia, el agua empapando mi chaqueta vaquera, las luces de los bares reflejándose en charcos como promesas rotas. ¿Ir? ¿Dejar esta ciudad que nos había forjado y destrozado? Valencia era mi raíz, con sus olores a azahar en primavera y sus verbenas de San Juan donde habíamos bailado flamenco improvisado, fingiendo ser extraños. Pero también era la cárcel, el peso de las miradas en las paellas familiares, el susurro homofóbico en los vestuarios del polideportivo. Al amanecer, mojado y tembloroso, tomé una decisión, el tren ave a las 8:15. «Voy para allá», le escribí. Su respuesta, un emoji de corazón partido, que me destrozó más que cualquier insulto. El viaje fue un purgatorio de 3 horas, el paisaje de Levante dando paso a la meseta castellana, viñedos empapados que se desdibujaban en niebla. En mi asiento, reviví todo, el test online, ese demonio digital que había viralizado mi estupidez, su cuerpo en urgencias, pálido bajo tubos que zumbaban acusaciones. «Idiota, egoísta», me repetía, apretando el billete hasta arrugarlo. Llegué a Atocha con el corazón en la garganta, el bullicio de la estación un caos que reflejaba mi mente. Rubén me esperaba en el andén, más delgado, con una bufanda roja alrededor del cuello que contrastaba con su piel olivácea. Nos abrazamos, un choque de cuerpos que olían a ausencia, y en ese instante, el mundo se redujo a su calor contra mi pecho. Madrid nos recibió con su frialdad cortante, pero para mí era libertad disfrazada de caos, calles empedradas de Malasaña donde parejas del mismo sexo se besaban sin pudor, bares con banderas trans en las puertas. Su piso era un cuchitril en un edificio decrépito, con vistas a un patio interior lleno de macetas moribundas, pero olía a libros y a esperanza. Cenamos en un mesón cercano, callos a la madrileña que quemaban la lengua como nuestras confesiones. «Aquí puedo ser yo, Iván. Sin máscaras». «Fui a una manifa la semana pasada», grité por Lorca y por nosotros. Sus ojos brillaban, pero había una grieta, «pero te echo de menos». Ese insulto me hizo ver que tú también estás preso. Esa noche, en su cama estrecha, hicimos el amor por primera vez sin urgencia, sin miedo a vecinos fisgones. Sus manos trazaron mapas en mi piel, borrando cicatrices invisibles, y yo lloré contra su hombro, susurrando, «perdóname», como un mantre. Pero el amanecer trajo la realidad, yo tenía mi vida en Valencia, freelance que dependía de clientes locales, familia que me ataba con hilos de culpa. «No puedo quedarme», admití, mientras compartíamos un café solo en vasos desportillados. Él asintió, herido, «entonces vete. Pero decide quién eres antes de volver». El regreso en tren fue peor que la ida, ahora sabía que el abismo era real, no solo emocional. Valencia me recibió con sol traicionero, iluminando las grietas de mi fachada. En el piso, encontré un paquete de mi padre, una foto enmarcada de mi infancia, con una nota: «Vuelve a casa, hijo. Hay una chica esperando». Lo rompí, furia bullendo, y por primera vez, llamé a mi hermana: «necesito hablar». «¿Sobre mí?» «Sobre todo». Su voz titubeó: «¿Qué pasa, Iván? ¿Estás bien?» «No. Soy gay. Y lo he jodido todo». Silencio, luego sollozos: «Idiota, ¿por qué no lo dijiste antes? Te quiero, hermano». Ese outing familiar fue un terremoto sutil, mi padre no habló durante días, pero mi hermana me dio visitas tensas en su casa de Patraix donde el aire olía a guiso de conejo. «Hijo, no lo entiendo, pero eres mi sangre», murmuró él al fin, ojos esquivos. No era aceptación plena, pero era un paso, un quiebro en la armadura machista. Con Rubén, las llamadas se volvieron diarias: «Te extraño, pero crezco aquí». Yo, en terapia,
desentrañaba mi rabia. El insulto había sido un sabotaje, un miedo a la vulnerabilidad que heredé de generaciones de silencio español. La teliezada se profundizó en diciembre, con las luces navideñas tiñendo Valencia de oro falso. Rubén anunció una visita, para las Fallas, si todo va bien. Esperanza y terror se entretejieron, preparé el piso, quité pósters acusadores, practiqué disculpas en el espejo. Pero el fondo aún acechaba, noches donde la culpa me despertaba, imaginando su cuerpo en urgencias de nuevo. Toqué el límite, y supe que el clímax vendría, no con gritos, sino con verdades desnudas. El clímax irrumpió como una falla mal plantada, explosiva y contenida, en las vísperas de las Fallas de marzo, cuando Valencia se transforma en un circo de fuego y catarsis. Rubén llegó en un ave nocturno, su silueta recortada contra las luces de la estación de Sátiva, con una mochila al hombro y una sonrisa tentativa que me aceleró el pulso. Lo abracé en el andén, el olor a su loción mezclándose con el humo de los trenes, y por un segundo, fuimos solo dos amantes en una ciudad que perdonaba pecados efímeros. He cambiado, Iván. Madrid me ha dado alas, pero tú. Tú eres mi raíz. Sus palabras me desarmaron. Caminamos por las calles ya hinchadas de barracas y olor a pólvora, manos entrelazadas sin pudor, un desafío sutil al mundo. Pasamos días idílicos, un paréntesis en el caos, mañanas en la playa de la Devesa, donde el mar de marzo lamía nuestros pies descalzos mientras hablábamos de futuros imposibles, un piso propio en el Rusafa, adopción, quizás. Quiero que nos casemos aquí, en la catedral, con el mar de fondo, murmuró él, trazando anillos imaginarios en mi dedo. Yo asentía. Pero el nudo en el estómago crecía, mi familia lo sabía ahora, un secreto semienterrado que bullía. Invité a Rubén a una cena en casa de mi hermana, en Patraix, un territorio neutral con aroma a alioli y risas forzadas. Mi padre estaría allí, bigote tieso como una bandera de tregua. La cena fue un campo minado. La mesa de roble, cubierta de platos de cocas y ensalada valenciana, crujía bajo el peso de las miradas. Mi hermana, pragmática como siempre, charlaba de sus niños, pero sus ojos saltaban entre nosotros como un árbitro. Rubén, elegante en camisa blanca, intentaba encajar. «Don Tomás, ¿ha visto las nuevas Fallas? Dicen que la de la plaza del ayuntamiento es un homenaje a Lorca». Mi padre gruñó, cortando un trozo de conejo con saña. «Poesía. Eso es para soñadores. Un hombre necesita raíces firmas». El aire se espesó, yo intervine, voz temblorosa. «Papá, Rubén es mi pareja. No un amigo». Silencio de plomo, roto solo por el tintineo de un vaso. Él lo miró fijo, ojos como el mar en tormenta. «¿Pareja? ¿Como en?» «Sí, gay. Como yo». Las palabras salieron crudas, sin adornos, un rechazo a años de silencio. Mi padre palideció, tenedor suspendido, mi hermana ahogó un gemido. Rubén me apretó la mano bajo la mesa, ancla en la deriva. «Tomás, no es un capricho. Es amor real, más duro que cualquier tormenta en la albufera», dijo él, voz firme como las raíces de un olivo. Mi padre se levantó, silla raspando el suelo. «Esto es una vergüenza. Sal de mi casa, los dos». Salió dando un portazo, el eco reverberando como un veredicto. Fuera, bajo la llovizna primaveral, el clímax se desató no en gritos, sino en lágrimas compartidas. Rubén me abrazó contra el coche, su aliento cálido en mi cuello. «Lo hiciste, Iván. Por fin lo dijiste». Yo sollocé, rabia y alivio entremezclados, por ti. Porque no soporto más perderte. No fue NAO, fue íntimo, un quiebre emocional donde rechacé el sacrificio eterno, diciendo lo innombrable. Caminamos de vuelta al piso, la ciudad palpitando con petardos lejanos, y en la cama, nos amamos con una ferocidad redentora, cuerpos entrelazados como enredaderas en ruinas romanas. Pero el clímax no terminó ahí, se extendió al día siguiente, en la Plaza de la Virgen, durante la crida que abre las Fallas. Multitudes rugían, falleras con peinetas relucientes desfilando bajo fuegos artificiales. Nosotros, en el borde, nos besamos abiertamente por primera vez, labios salados de lágrimas y pólvora, manos visibles en la cintura. Miradas nos rozaron, unas de apoyo, otras de veneno, pero no importó. «Esto es libertad», murmuró él contra mi boca. Esa noche, en la quema de la falla central, el fuego devorando la figura de un torero queer, grité mi verdad al cielo: «Soy Iván, y amo a Rubén».
Voces se unieron, un coro efímero, y en ese ardor, el pasado se incineró. La catarsis fue sutil, no villanos derrotados, sino verdades expuestas. Mi padre llamó al alba, voz quebrada, vuelve. Hablemos. No era perdón total, pero un inicio. Rubén y yo, exhaustos, planeamos, él se quedaría en Valencia, yo volaría a Madrid quincenal. El clímax nos dejó magullados, pero vivos, el amor no como refugio, sino como batalla ganada en susurros. El Uku se desplegó como las cenizas de una falla extinguida, grisáceo, pero fértil para lo que vendría. Valencia, post-fallas, olía a humo y renovación, sus calles barridas de restos mientras nosotros barríamos los nuestros. Rubén se instaló en mi piso del Carmen, un regreso no triunfal, sino humilde, cajas de libros apiladas contra murales que ahora parecían aliados, no testigos mudos. Las noches eran de conversaciones crudas, bajo la luz tenue de una lámpara mora, el intento fue mi rock bottom, Iván. Tu insulto, el empujón. Pero ahora, ¿quién paga? Yo, sin excusas, yo. Cada día, reconstruyéndonos. No había grandes victorias, solo el goteo de sanación, terapia conjunta en Ruzafa donde desentrañábamos nudos como pescadores sus redes. La familia de Rubén pagó su precio en silencios rotos. Su padre, ese titán de sal, visitó una tarde, manos temblorosas ofreciendo una paella casera. Hijo, no lo entiendo todo, pero verte así. Vacío, me mata. Lágrimas surcaron su rostro curtido, y Rubén lo abrazó, un gesto que valió más que disculpas. Papá, soy tu hijo. Todo yo. No fue redención hollywoodense, fue real, con resabios de dolor, llamadas tensas, cenas donde las miradas esquivaban, pero el hombre empezó a leer libros que Rubén le prestaba, Lorca y poemas queer, susurrando interesante con voz ronca. Mi propia sangre evolucionaba a trompicones, mi padre, en visitas a Castellón, me daba palmadas en la espalda que dolían menos, preguntas torpes sobre ese Rubén. Es buen chico, admitía, y en sus ojos, un atisbo de orgullo torcido. Nosotros, los heridos principales, sanábamos en fragmentos. Días de rutina valenciana, mañanas en el mercado central comprando dátiles y aceitunas, tardes diseñando juntos y yo gráficos, el portadas de libros, noches en terrazas del Ruzafa donde besos públicos ya no quemaban. El sexo se volvió exploración, no urgencia, sus dedos trazando cicatrices emocionales, mis labios susurrando verdades en su oreja. Pero la cicatriz del test persistía, a veces, en discusiones tontas, él se tensaba, otra, broma, online. Yo me disculpaba, borrando apps como exorcismos. Viajábamos a Madrid quincenal, Chueca un bálsamo donde caminábamos de la mano sin máscaras, recordándonos que el mundo era más grande que Valencia. No ganamos grandes batallas, solo vivimos derechos. Rubén volvió a enseñar, incorporando textos queer en sus clases, alumnos que lo miraban con curiosidad, no lástima. Yo, freelance, creé una serie de pósters para el orgullo, amor sin filtros, inspirados en nuestro abismo, vendidos en galerías del Carmen. La culpa se atenuó, no desapareció, noches donde despertaba sudado, soñando con urgencias, pero él me calmaba, estamos aquí. Juntos. El precio fue altos, amigos perdidos en el camino, familias magulladas, pero la IHN de los otros era su carga, mi padre, solo en su piso de Castellón, enviando fotos de libros leídos, el de Rubén, pescando en silencio, rumiando errores. El final no fue un lazo atado, sino un hilo suelto que invita a tejer. Una tarde de verano, en la Albufera, remando en una barca entre arrozales dorados, Rubén me miró, el sol poniente tiñendo el agua de fuego, valió la pena el dolor. Sonreí, besando su palma salada, sí. Porque ahora respiramos. No hay moraleja grandiosa, solo la vida, Guy Gok, con sus espinas y su sal mediterránea. ¿Y si el amor es solo eso, un insulto al miedo disfrazado de verdad? Valencia late a nuestro ritmo ahora, indiferente pero testigo, y en su pulso, encontramos eco.